Mamangaygi warini matam amada piktak tauba khungang amada masak matau phajarabi lembi kaubi nupi macha ama lairami. Anauba chahina lakpa matamda lembi maikhet upu khara saraga khuldugi mafam khuding chatlaga yonanaba sem sarami. Mahak makutta maikhetna pik thana yauba polang amasu pairami. Aduga mahakna litliba puritugi purit khawdasu maikhet kayamarum yaurami. Aduga khuldugi miyam tinba mafam khudingmak chatlaga maikhet yonanaba honajarami. Adubu awabadi kananasu mahaki maikhetto leibiramde. Inthamtha matam oibana numit simadi unsu aduki matik tarami. Unduna lembigi masa pumnamak pungau hek ngaure. Aduga mahaki phajaraba saban adudasu un machet paklami. Asumna lembi ayuktagi karimata charakta maikhet yonba thoklakpaduna numit tagadawraba matam adu phawba maikhet upu ama phawba kanamatana leibiramde. Mahakna lambida chatliba miyoisingtuda sangsillaga leibiyo haina hairabasu kanamatana leibiramde. Masidagidi lembi makha tana lakpa matamda dukan mayam amakhak ahau-ahauba achapot amadi tongan ba sanaba sinjak kayamarum yonba urami. Aduga miyoi kayamarumsu achapot mathaktuda thaumai thalaga mapuk numitki thauram pangthoknarami. Lembi asa athak mayamdu uruba matamda sak lambana mahaki mapukto khonglaklammi. Maramdi mahak ayuktagi karimata saraktribani. Mahak sel yaudabana mafamdudagi amuk laklammi. Ningthamthagi matamgo oibane apaba phizolnaga setpane ingbana masado thak niklammi. Makhongda sendal amata tongdabana mahak makhongdusu thangba phawba ngamsilaktre. Asumna yamna wana numittuma hawkhre. Mathangi numitni lembi mahaki mabok anabidugi manakta phamlaga leiringe matamduda mahaki mamana masanupa atonbadu pamlaga asumna hairammi. Imagi lembi nang ngasisu warasu wana maikhet singdo yonba chatluro. Madudagi phanglakpa senphamdo maduna imungi asa athak kharadang oiragasu phangbra haibado yengsi. Wadu tabada lembi nungaitana khumlammi. Ima ay maikhet yonba chatpa ngamlaro. Ngarangsu ay ingbada ikhongse thangba phawba ngamde. Lembigi waduda sauraba mapadu amuk hairaklammi. Hai nang soidanamak maikhet singdo yonba chatgadabani. Aduga nahak yomsida changlakpasu yaroi. Kariguma nangna yomsida halakya haiba taragadi nahak maikhet singdo ama phawba lemhanda yolugadabani. Mapagi waduda naraga leiribi mabok hanubido aduki matik nungairamde. Maramaduna mahak lebida hairaklammi. Sunupi nahak maikhet singdo yonba thuna chatlo. Natrabadi nahaki phatraba napase mahakna nangbu amuk phubiba tare. Kari nungi aina asuk phatraba isanupasibu pokluribano ai khangdre. Asum haiduna maboktu kapcharammi. Lembina amuk khumlatlammi. Ipo kapkano ai maikhetto yonba chatlage. Asumna haiduna maikhet upusingdu purit khawda khara hapsilli. Aduga polangdu makutta pairaga mamagi atatpa sendaldu sadrabasu tongsilli. Lambida masagi angamba thakta honajaraga maikhet singdu leibinabagidamak chenchin nonjarami. Adubu lembina phana kanna hotnarabasu kanamatana mahaki maikhet singdu leibiramde. Asumna matamna asum hawkhibana lembi sak lambana loirammi. Mahak mayumda haninglagasu mapagi akanba wahiduna mayumda changbasu ngamlamde. Maramasina lembi makhata na asum lakpa matamda lambida khanghaudana nupa miyai chalaba amaga thengjinarami. Lembi masadu sada thaktabana sonmanba henmankhibana turammi. Maduda nupaduna hugatpiraga hairakhi. Nupi masa nahakbu sokpra. Khuraibungo ai karisu sokte. Adubu aigi maikhet singse khajiktang lebikhoba. Wadu tabada nupaduna amuk hairammi. Nupi masa aidi maikhet singsigi sisinaphamsi karisu leite. Aduna ai mase lairaroiko. Asumna hairaga mahak chatki. Upai leitabada lembi mahaki sendal atatpado tongsillammi.
aduga nama ama asum thirakpa matamda kom amada tasingadabadagi mapanda naplaga leibadu urami adudagi di mahak sendal dugi manak tamna sangsilli aduga khunnaba hotnarammi adubu kanagumba miyoi amana soibadagi mangonda thengjillambadagi komduda sendal do tasinkre komdusu phanalubo oibana sendal du adumak khundre lembi upai leita polangdo pairaga asum laklammi asum lakpa matamda wabadagi yum anigi karak amada ngaihaktam phamtharammi nungsisu yamna kanna sitli lembi ingbana masadu niklammi mahakna khalammi karigumba aina makhesikse mahi tharabadi aigi ingbase khajektang oirabasu kokaniko adubu aigi ipana amuk khanglaklavadi aibu amuk phubigani to adudi ai makhet maruse amakhaktang mai tharagadi aigi ipana karisu khangloi asumna khanduna lembi maikhet ama lauthoklammi aduga maikhet maru amakhak khetlammi khudakta mahakna urammi asauba maijau amakhak tharaga leiba yum amakhak urammi maduda lembi chensilaklaga mai tiklammi adubu mai sakliba maikhet marududa un machet amakhak tasilakpadagidi maido khudakta mutkre matamduda lembi gi manglando kairammi asauba maijau do mahaki wakhaldagi thorakpa oirammi ningba kairaba lembi wakhal nungaita mamai luktharaga lei ngaihakki matungda mahakna maikhet maru amakhak lauthoklammi aduga madu amuk sukhatpa matamda asa athakki oiba mafam amada amuk mahak thunglarammi khanghodana lembi sensilli aduga asapo singduda yenglammi sak laman khibana mahak asapot ama paikhatlaga sage hek tawi madamduda mahakna pairiba maikhet marudo sakpa losilakpadagi makhutta maisa phaurakpana lembi gyan khangta taraklammi upai leitabada mahak mathamoi sokna sorgada yankhatlammi makhut lonaraga haijarammi he sembiba mapu ibungo nahakna aibu asigumba awabasidagi kokpiro kaidobage wasi hek haiba loibagadi khanghodana thawan misak amakhak laimai tamna kenkhiba urammi madu uba matamda lembi wakhal wana sonjarammi makhoida hainabada atiya thaktagi thawan misakse laimaida kenkibagi mami tarabadi kanagumba amagi thawai mahangani hainabani aigi ibokto masa yamna ngamhodabani aigi iboktubo lauba lakliba zatla ibok leitabadi aidi matau karamna hingahungni tanjasida lembi maikhet maru amagasu lauthoklammi aduga khetli adubu angakpagi matawni khanghodana mahaki mamangda mabok asonbido phajaraba phizol setlaga masa phana lepadu uba matamda lembi yamna ngakna hangjarammi ibok matau karamna nangdi mafamsida lakliba hanubiduna khommi sunupi ai nangbu sangba laklibani ibok ai kibana isase nikle aibu amukta konsinbiyuba maboktuna masunupibu konsilammi aduga sorgagi mathakta pukhatpirammi aduga pairaga sanarammi hanubiduna amuk hairammi sunupi haujikti nahak kiba pharabra hoi ibok ai kibasu loinamak phare aduga sak lambasu loinamak phakre ai yamna nungaire masidagidi lembibu amuk mabokna thagi leibakta pubirammi aduga masu maben harau nungaina sanarammi asumna lembi nungaiba manglada tawkhibadagi adumak tumthakre mathangi numit nongale nungsagi maisana lembigi maithongda yaiba matamda khanghodana mahak mitkap thoraklammi mahakna mitkap thorakpa matamda mahaki mitmangda masak matau phajaraba rajkumar amakhak leplaga leiramba urammi rajkumardu ubaduda lembidu khangprek khangna phuk hawgatli rajkumarduna amuk hairammi karisu kigano ai nangbu karisu sokhalloi ai leipak amagi rajkumarni lembina khumlammi rajkumar kari takpiningbage maikhet singse leibiningbra ai nahakpu ngasaidagi hawgatpa ngairamlibani ai nangi maikhet singse loinamak leijarage aduga asumna hairaga rajkumardu wa makha tada tuminna leiki
Maduda lembina amuk hairame. Aduga kari haibano Rajkumar. Rajkumar duna amuk ikaina hairame. Aduga nangbu aigi taloi oina loksinba pame. Aiga lohonglaga konungda nungaina lairusi haibabu nahaki aningba karibu laibage. Rajkumar wafam adugidi aigidi laibak yamna phabani. Adubu aidi lairabi sara nama phawba suna saba ngamdabini. Karamna adomgi loinabi oini. Sakhelabi madugi oiragadi karisu khanbigano. Nangnabu yarabadi hawjikmak chalasi. Wasi hek haiba loibaga lembi amasung Rajkumar sana ikai nungsi yanana yengnarami. Asumna mathangi numitadi lembi amasung Rajkumar sana makhoi ani saungna lohonglami. Adubu lembi lanthum kayana pairaga lairabasu phizet leitengna ningthina setlabasu ahaw ahawba chinjak kayamarum saragasu matam suppada manglagata lairami. Mataudu uba matamda Rajkumar sanana hanglammi. Aigi nungsirabi lembi. Karigino nangna wakhal nungaitana adum lairibadi. Nangi pendaba kari leire. Rajkumar, aigi pendaba karisu leite. Adubu aigi lairaba imungdo ningsinglaga adum leire. Ihe, madugidamak karigi waribano. Luhongba numitasu aina nangi imung manung punna kausi haibadasu nangna yakidabani. Adubune, ngasidi maram khudingmakto loinamak hayu. Aigi imado yamna suningdabani. Maramduna aina konungda Rajkumar amada luhongle haibado mahakna taragadi konungsida nungaibada maning tamge hairakadoribani. Aduga aigi ipadusu dan thumda yamna karambani. Suningdana nungaiba yamna pambani. Maramasina konungi lan thum kharadi piyu haina hairakani. Adugane aigi ibokto masa yamna sole. Mahakti phamungdagi hawgat kangkhatpa phawba ngamdrabani. Wafam sitavada Rajkumar sanadu sitha sitha noklammi aduga hairammi. Ihe madugidamaktadi karisu khangano. Hawjikmak paw tharaga nangi imung pumnamak mafamsida laknaba ai haikrage. Asomdana kamdauri lembigi mama amadi mapa anidu suba nomba tanbana saba thakpa yamna warammi. Aduga pumnamaksi lembida loinamak maral sizilammi. Nungti numit khudingi mamauga masanupaga khatnabagi khonjel tavada hanubidu nakong singja yaiba haibadu oirammi. Asomna numit simasu lembigi mama amadi mapa anidu khatnaraga leiringi matamduda ningthaugi manai amakhak laklammi. Aduga lembigi paudu hairabaduda karam sauba mapa amasung suningdabi mama anido haraubana phan phan chonglammi. Mapana asomna khalli. Kari, aiki isana pibo konungi Rajkumar gi taloi oikre haiba. Adudi ai makhoigi lairiba sana lupa lan thum mayamdudagi kharadi launam tawraga laudaba yadre. Sap manana mama adunasu asomna khalammi. Ningthaugi konungda aina leirabadi ahaw ahawba kayamasu sarani. Aduga thabaksu Amatta suraroi. Aigi inai khara thamlaga aigi sanupa atonba sibusu senahalani. Ai yamna nungairani. Wafam si khalubada lembigi mapa amadi mama anidu yamna haraurammi. Masigi matungda makhoigi imung manung pumnamak konungda laklammi. Konung yorabada mapaga mamaga dudi konunggi arang arak mayam singduda mamit lawba makhai yenglaga leikre. Adubu mabok aswanbidudi Kuina urudraba mahaki masunupido madubu uba matamda konsillaga wari sanarammi. Mabuk sengdaba mama amadi mapa anidu konunggi akoibadu sin thungna koiruraba matungda lembigi manakta amuk laklammi. Aduga kapsil lausinaraga awaba sasinnarammi. Rajkumar sanadi mataudu yenglaga mamon noklammi. Asumna numisigi numidangda imung anido wari watai sanarammi. Lembigi mapana asumna hairammi. Yengo isagumlaba aikoidi yamna lairaredo. Maramaduna ningthaugi mari matani haibada mimang soptanaba lan thum kharadi pibiyudo. Wadu tabada Rajkumar sanadu mapa ningthau Chandrada yenglaklammi.
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯀꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯌꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯖꯒꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯀꯨꯅ ꯏꯀꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯏꯀꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯀꯨꯅ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯣꯟꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯌꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯅꯦꯝ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯁꯦ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯏꯅꯥꯏ ꯈꯔꯒ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯅꯕ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨꯅꯕ ꯏꯅꯥꯏ ꯈꯔꯒ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯅꯦꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯏꯅꯦꯝꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯊꯝꯂꯒ ꯁꯦꯟꯅꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛꯁꯦ ꯍꯤꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯅꯥ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯅꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯖꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗ ꯀꯞꯂꯒ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯏꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯛꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯝꯂꯕ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯇ ꯆꯣꯞꯂꯨꯕ ꯃꯤꯇꯥꯔꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯜꯂꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯡꯁꯨ ꯁꯨꯗ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕꯇ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯅꯣꯏ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯇꯧ ꯆꯥꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ
ꯑꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯜꯂꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯂꯦꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯅꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ